Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Ja, tikilluaritsi aallakaatitsinerup tullianut. Massakkut arnat aallakaatissavagut, tassani unammissapput AVI Maniitsoq unammissallugu I-69 Ilulissat. Oqaluttuussaarlu uanga pulatta. Oqaluttuapaa. Oqaluttuapaa Beate Inga Kreutzmann. Ruupi. Aap. Uani unammineq aamma pissanganassaaq. Uani kisitsisimalillugit maannamut I-69 arfinilinnik pointeqarpoq. Taava AVI marlunnik pointeqartoq. Taamaasilluni ilimanaqatarsinnaavoq AVI ajugaaniarnissaa. Aap. Pissanganassapput. qanoq aamma oqaloqatigiinnikuusimassanersut ullumi unamminissamut. Suu. Malunnaramik ila affapajai Nuummi sungiusartarnikuugamik kisiannilu hallimiippallaaratik. Suu. Taava affanga immaqa amerlanerulaartut Maniitsumiissimassapput taakkulu sungiusarlutik Aalipammut. Suu. Kattunnikuugamik maani. Ja. Imaassinnaavoq tamanna sunniuteqarsarluannginnerannut aamma. Suu. Uani takusinnaavarsi I-69 arnat arsaattuit. Tassani atinik maluginiagassaq qaaluppugut, misilittagartuut taavalu aamma nutaat arsartut. Pissanganarpoq qanoq takutitsiumaarnersut, siullertut uanga maluginiarpara Rosa Ostermann, taanna ukiorpassuarni aamma volleyballimi peqataasareermat. Taavalu uku aamma Bibiane nummer 8, nummer 3-lu Hanne aamma ukiorpassuit taakku volleyballerput. Taava uku nutaartaqaalupput. Una aamma nummer 10, Pamela, aamma taanna ukiuni kingullerni ilaallattaarpoq. Aap. Aamma Filippineriu taanna. Taakkua atit uku nutaartai inuusuttai aamma pissanganarput. Pikkoreqaat aamma. Ingerlaannariaruni siunissaat pissanganaq malinnaaffigissallugu. AVI arnat arsartuussapput Nukannguaq Berthelsen, Katrine Løberg, Margit Zeeb, Nunnu Kreutzmann, kisianni bænkimiittut takusinnaavara atisaqarluni. Ajaana Petersen, Tina Nikodemussen, Inaluk Zetzen, Dina Maria Josefsen, Aila Gulager, Pernille Møller, Stina S. Kreutzmann, Pernille Rosing. Ja, tassani maluginiagassagut aamma tamapajaamik inuusuttuaqqani nunarput sinnerlugu unammisartuupput amerlanerpaat. 14-i Pernille Mølleriunngilaq. Pernille Rosing. Aana. Aakanna taava 14-i allaavoq. Aina, Ivalu, Pipaluk Møller. Aap, Pipaluk Mølleriuvoq 14-i. Ja. Iluarsiumaarpami. Ukua AVI arnartai inuusuttoqqajuupput, imminnut ilisimalluarput. Illit eqqaareekkattut illoqarfinni allanni najugaqaraluarlutik ilai kattuttut. Kisianni aap. Imminnut ilisimalluaramik aamma taanna immaqa tassami malunnaataangaatsiassaaq. Oqaloqateqalaarama una kammakka arlariikkaamik. Taakku inuusuttuaqqat. Malugigaa maanga isernini hallimut allatut misigalugu. Sungiusarneq amigaatigisimagaat illup iluani. Suu, aamma malunnartarami soorlu tikeqqaarluni illoqarfimmi allami unammiartorluni. Hallip misileqqaalaarnissaa unamminera aallartinnginneranni. Sapinngisamik malillugit pitinneqartaraluarpoq. Ukioq manna taanna periarfissaasimannginnami timersuutinik allanik timersuuteqartut. GM-ertussat aamma sungiusarnissaat pinerullugu taakku sungiusartarfitik aamma atorluarlugit taamaasillugit. Taava I-69-ikkut hjemmebanerigamikku taakku ilisimanerunarpaat paani. Taava illuanni unammissapput taanna YouTubekkut malinnaaffigineqarsinnaavoq, Aasianni volleyball aammalu unammissallugit KTVI Kangaamiut. Arnanut isiginnaartut takusinnaavakka aamma takusinnaavakka amerlasuut illersuissamaarlutik piareersimasut. Suu. Pissanganarpormi unammineq qanoq issanersoq. Uani ikiortitut atugaat Christiane Riis, una nuliarivaa nummer 10. Taava Nukannguaq angutini sungiusaasuugami aamma arnani taamaasilluni Christianep aqussamaarpasippai. Illuanni AVI Maniitsoq sungiusaasuuvoq Aalipaaraq, sungiusaasutut ikiortaalluni Aalipak. Dommeriussapput takusinnaavagut Magdalena aammalu Jakobine. Sekretæriussaarlu Elna Heilmann. Isiginnaarluarisi pissanganaq unammineq naliliiffioriaannaasoq qanoq inissikkumaarnersoq. Siullertuut misilissavarput, una kampisat siulleq naammassippat. 3 minutsit pauserneranni tunumiut sungiusaasuat Julian Babi Kofoed pulaartorilaassavarput. Aap. Immaqa taamatut misilillugu ullumikkut taama ingerlassaagut. Taava sættip tullia pereerpat 3 minutsit iluanni Kattuffimminngaanniit dommerini aqutsisoq Pernille aamma pulaartoriumaarparput. Taava sættip pingajuanni suli paasinngilarput kina pulaartorissanerlutigit. AVE nilliaat atoqqammerpaat. Aappai tusaanngilakka immaqa nippannerini angutit nilliasimassagunarput. Pissanganaq. Tassa AVE periarfissaqarniaruni trinngorniunnissamut imaluunniit allatigut periarfissaqarniaruni etsinngorniunnissamut tassa ajugaasariaqavippoq. Taava I-69 pointeqarnerungaatsiarami taanna ajorsassagaluarunik kampip tullia aamma tassa aalajangiissuulluarsinnaavoq. I-69-ilu ullumikkut ataasiaanni unammineq tassa aamma ajugaaniutilerput. I-69 ullumikkut ataasiaannaq unammisussatut uani allaqqavoq. Taava GSS, ukua AVE marloriarlutik unammisussaassallutik GSS 2 unnugu unammissavaat aamma. Pissanganarpoq qanoq tamaviaartigissanersut. Inissinniarnerit ullumikkut pingaatsiaramik imaassinnaavoq kisitsisoqangaatsiartoq naligiiffiussappat taava sættit pissarsiarineqarnikut kiseqqissaarneqartussanngussammata. Aallartitseqqaarput AVE nummer 13, Aila Gulager. Illuatungaanili Ilulissarmiut I-69 ataatsimik siuartitsivoq. Hanni maa. Suu, Hanni Siegstad. Nummer 2. AVE ataaseraartillugu akeraasa arsaq anisikkaat Nukannguaq Berthelsen massakkut saavissaaq. Nitsi attulaannguaramigit aallartitsinermini. Pointinnapput. Pointinnaqqipput. Saaveqqissaaq Nukannguaq Berthelsen. Qanoq Berthelsen, Berthelsen. Ai, torrallavillugu Rosa inersilaarlugu. 3-1. AVE-mut. Katrine arsaq iluatsillugu uani takusinnaavarsi. Nitsinut qanittoq inisseriarlugu iluatsippaa. Aap. Ukiorpassuit Katrine aamma inissisimaffinni taanna inissisimaffigisaramiuk. Pikkoriffigisorujussuusarpaa tassanngaanniit arsamik tiguseriarnissaq. Arsaq saqqartunaarlugu. Paani avataani tummat. I-69 marloraarpoq, aallartitsissaaq Hanne Siegstad. Hæverit kivitsisarpaartakaat malunnarpoq inuttai. Suu. Arsaq. Arsaq. Sigganginnamikku dommerit I-69. Ai. Uani sisamariarneqartoq. Dommeri siggartinnagu arsaq uninneq ajormat. Taamaammat nammineq uninnarnerat. Dommeri aalajangerpaa I-69 arsartiussavaa tassa. nammineq aalajangiisussaanngikkaluarpoq, ajunngilaq. Aap. 4-4. Suli aallartitsivoq Hanne Siegstad. Rosap arsaq illuanoortoq ingerlaannaq. Paani illuanooramiuk taamaasillutik iluatsillugu siuarput 5-4. Suli aallartitsivoq Hanne Siegstad. Inalummut. Ai, arsaq anisillugu. Tupannermi immaqa imminerminoorneqartoq. Suu aamma tunorpasikkami, aap, iluatseriarpasikkaluarpaa. Katrine saavissaaq. 5-5. Blokereqqorlugit. Isiginiarnalaarami siuninni uanga inoqarami. Aatsaat. Uani Pernille. Smashigaa ageraasut tigunersiorpaat. Aallartilluarnerat ippassarniit unammineq kingullerminngaanniit AVE-kkut maluginiarpara. Massakkut aallartilluartut ipput. Ja. Rosamut. Tamarmik unammisut aamma nippaaripput. Suu. Unammerusussuseqarpasillutik. Suu. Una Hæverip Rosa atorluaqattaarpaa, tunisaqattaarlu. Ui. Aamma modtagningi apeqqutaasarnermik. Nå. Ai, spanneeqqortuavi sakkortunngitsumik inissillugu. Spannimi taasakkatsinnit paaneqeqqani inoqannginneranut. 6-6 taamaalillutik aallartitsissaarlu. Pamela. Illersuisunik suli tusaarpianngilagut. Inuttugaluarpoq arnani isiginnaar. Arsaq sakkortunaarlugu. AVE pointimik pissarsivoq. 7-6. Tassani aallartitsissaaq Pernille. Aallartitsillaqqik. Suu. Nitsittoraaginnartoorpai I-69-iminngaanniit. Suli aallartitsisuuvoq Pernille. 3 meterimut tattammut. Ai, modtagningi qaninaartoq. Asserluavippaa Piupip. Ai, arsaq anivoq, Antina attoramiuk. Taamaasillutik I-69 pointimik pissarsillutik. 7-8. Nalinginniarpasippoq. Ilumut. Unammisuulluni pissanganassaaq aamma. Suu. Aallartitsissaaq nummer 6, Mia Bilemann. 3 meteriminngaanniit. Oqaluulluarnermikkut tassa ikioqatigiilluarnera malunnarpoq. Aamma arsaq anittuni. Arsaq patinnerliorpaa. Taamaalillutik 8-8. I-69-imut. Pia. Aali, AVE kivitissartuata aamma atorluaqattaarpaa tunuaniittut. Saassussinermut. Torrallaavillugu uani Piipip anaasaa. AaVE 10-nerluppaa, taamaasilluni 8-8. Suli aallaqqissisuuvoq Pia. Ja, torrallaavillugu kivitsisartuata. Paani inoqannginnersaanut aappassaanermi illuanoorpaa. Pissilaarluni assut torrappoq taanna. Nukaakka. Akeqqani pakasarpai. Suu. Massakkut AaVE unikkallalaarnissamik qinnuteqarnikuuvoq. Pointinik marlunnik kinguaqqapput. Iluarseeriarnissaminnut takanna periarfissaq atorpaat. Illuatungaani tammaaqqaalaarsinnaavagut KTVI unammivaat Aasiaat Volley. 17-11, KTVI siuaqqavoq sættimi siullermi. Uani Aalipaaraq takusinnaavarput unammisartuutini oqaluukkai. Immaqa allannguilaarniartut iliuutsiminnik. Tassa uku nummer 13, nummer 7, nummer 11, nummer 16, AaVE-ninngaanneersut inuusuttuaqqani nunarput sinnerlugu unammisarput. Aamma inersimasuni bruttolandsholdinik peqataasarput. Kids Volleymi mikisunnguullutik iligiittarnikuupput. Rosa uani anaasaa sakkukitsunnguamik inissillugu spanneertukkatsinnik taamaasilluni kusananaarlugu. 11-8. Oj, ala. Ai, torrallaavillugu annaatingajappaa. Tassa arsartartutoqaagami, ala, takutingajappaa imaaliinnartassaasi. 9-11, AaVE-mi aallartitsissaaq Inaluk. Pipimi taasarpara, Pipianimi ateqaraluarpoq. Pipiartoratsigu. Inaluup aallartitani aamma sakkortunaalaarpaa. Massakkut aallartitsissaaq Rosa Ostermann. Torrallaavillugu etsimut, linjamut, taamaasillutik 13-imik siuarput, AaVE qulingiluaraaqqasoq. Arsaq anerpasilersutut isikkoqarmat AaVE-rmiut tigunnginnamikku. Aamma nitsinuinnarpaa Katrinap taamaasillutik I-69-14-eraarput. AaVE qulingiluaraaqqasoq suli. Aallartitsisuuvoq Rosa Ostermann. Nukannguaq inissilluavillugu. Patitta aamma arsaq illuanooraluaramikku paani avataani tukkami taamaasilluni AaVE arsaq sioqqullugu. 10-14. Ala. Assa. Tassa. Markitsi pikkoriffiingaatsiaramiuk taamatut saaverneq. Suu. Soriartinngitsoorpoq anisoralugu unitsiinnaraa linjamut torrallaavillugu inissippaa. 11-14 aallartitseqqissaaq Margit Zeeb. Ai, nitsinut. Pissanganarpoq langbaneleruni qanoq atorluartigissaneraat. Suu. Una paani periarfilunnerugami qaninnermi saavertarfik. Aallartitsissaaq nummer 8, Bibiane Johnsen. Qartuumi tunuanut. Akeraasik tigunerlioraat. Nammineerluni aamma aallartitseqqissaaq Bibi. Aamma sakkortuumik tamatumuuna anisillugu. Maannakkut AaVE-minngaanniit aallartitsissaaq Aila Kuulaa. Kivitsisartuat. Ai, taanna. Naa, pissanganaq. Arsaq. Suu, arsaanneq. Sukkasuumik arsaq ingerlasaqattaarami qummoorpiarneqassanani ulapilertooraluartoq tassa aamma. Suu. Kukkitsunik illuanooqattaarukkamikku. Kukkusussaammata. Suu. Aamma arsaq taamatut pukkitsoq ulapilernartarnermi. Aap. 13-16 aallartitsissaaq Aila Kuulaa. Rosamut. Pamela inissilluaraluarpaa, Aila inissisimalluarnermini tiguaa. Ai, Inaluk 3 meteriminngaanniit patitsersuarpoq. Suu. Aallartitsissaarlu Aila Kuulaa. 14-16, angujartorusaarpaat. Aamma Rosamut. Kivitsisartuaq una pikkorippasippoq assut aamma I-69-ikkut. Aap. Aatsaat uanga siullermeerlunga takuara. Qanni anaasaanitseeqqorlu. Uu, Heevari tunuaniikkami ingerlatiinnarpaat. Dommeri arajutserpasikkamigit Heevari pileritsaappasikkamigit. Ai, taku. Arsaq anisutut dommerip nalilerpaa. Aamma anigami. Taamaasillutik I-69 pointit pissarsiarivaat. 17-14. I-69-imi unammisoq ilaa uertoorsimasoq nummer 4. Ajaappiaqarpoq aamma takanani. Nakorsiarfigisinnaasaat tikinnikuugami tulleriiaallutik nakorsiallattaarput. Suu. Sussimut. Ai. Nitsinuuginnarlugu angumerinngitsuulaarpasikkamigit arsaq appat. Aajuna. Uggornanaarpaa. Ai. Katrine. 18-14. I-69-imi aallartitsissaaq nummer 2, Nukaaka. Tunuaniittumut Inalummut. Inalu tassa patitsisaqattaaleraangami sakkortujaartarami. Ilumut. Torrallaavillugu. Uani takusinnaavarsi. Heevari kivitsisartuannut tassa taanna aamma qanoruna saassussinermi pingaartoq kivitsisartut eqqoriarnissaat tassa. Aap. Tulliani unammisatik periarfissaannik annikinnerusunik tunisaramik taamaasiullutik. Pernille. Ui, ajaa. Aamma nitsinuuinnarlugu tigunerlukkaat. 16-18. Qanillipallappaat, pointit marluinnanngorput. Nukannguaq aallartitsisuulluni. AaVe saassussivoq Inaluk. Inalummut. Tunuani Nukannguamut. Tassa Heevariannooqqajaavaat immaqa aamma taanna taktikkiminni ilanngussimavaat. Sakkortuumik tunuanut. Inaluk inisseriaraluarpaa. Uani takusinnaavarput sakkortuallaanngitsumik itsimooriaraluarlugu. Anigami arsaq taamaasilluni I-69 arsaq tigooqqippaa. 19-16 aallartitsivoq Hanne Siegstad. Oi. Oi. Torrallaavik. Akunnattoornini torrallaannarlugu arsaq annaappaa. Kofod. Tassa Heevariannooqattaarpaat. Taamaasillutik saassussinissaat I-69 ajornarnerulaarluni. Kivitsisarpaa Inaluk. Torrallaavillugu aamma inissikkamiuk. Akeraatalu attulaamineraa tunuaniittoq aamma attulaamineraluarlugu arsaq aniinnarpoq. Suu. Sakkortugami patitaa. Suu, 17-19. Ullaannaa pikkakkoqarpoq, hajaa, toqqusaarlulersimalluni, arsarluangaarami. Suu, malunnanngilarluunniit. Suu. Toqqusaarluttoq. Rosamut, Rosa tassa aamma pikkoriffigisaramiuk etsimut anaasineq. Piipi 3 meteriminngaanniit. Ai. Tuniliarsitioriarkani iluatsinngitsoorlugu paani avataanut tummat I-69-20-raarpoq. AVI 17-eraartoq. Aallartitsissaaq Pamela. Pissangangaarama uanga nipaqanngitsooqattaarpoq. Massakkut arsaq ingerlarujoorpoq. Ingerlaterujoorpaat. Naalaaraluarlugu iluatsillugu Bibiani illuanuugaa. Katrine Tionerlukkamiuk. Taamaasillutik pointit pissarsipput 21-17. Aallartitsissaaq Pamela. Rosamut blokeertoriarlugu arsaq animmat. Taamaasillutik I-69-22-raarpoq. AVI suli 17-eraaqqasoq. Arsaq aappassaaneernermi illuanuukkani iluatsillugu. Ai, tulleriit Ailap. Qanoq uttortaruminaanngikkuni suna oqaasii atorniassavara, nitsinooraangami ammukarnissaa akunnattoornartarami. Suu. Aila marluk taamaalisoorpai. Suli aallartitsisuuvoq Pamela, arsaq anisorisani paani iluani tussimammat. Taamaasilluni 24. Sætti una ajugaasinnaavaat pointimik ataatsimik pissarsigunik. Naatsunnguamik torrallaavillugu. Aallartitsisaqattaarami assigiinngitsunik. Suu. Taamaammat akeqqanut naatsorsoruminaakkami. Suu. Ja, massakkut TVK-minngaanneersoq Julian aana pulaartorilaassavarput. Tassa apersulaassavaa Piaatip. Aajuna. Takanna. Tamassa aallakaatitisarfitsinnut iserluarit. Qujanaq. Ja. TVK-minngaanniit sungiusaasoq imminut ilisaritilaarniarit. Julian Bakke Kofod-teqarpunga, TVK-minngaanneerpunga. TVK-millu sungiusaasuullunga. Aap. Massakkumut qanoq ingerlavisi? Aasianni I-69-ikkunnut pingasunut ajorsaraluarutta isumaqarpallaanngilaq uatsinnut. Taamaallaat Aasianninnut ajugaagutta tredjepladsiner paariinnassavarput. Aap. Taava eqqarsarpugut I-69-inut reserveriarluta aallarteqqaassaagut, reserveqareerluta. Kampi pia naammassineqarlugu Aasianninnut startopstillingi taanna toqappajaaq sakkortuneq atorlugu. Aap. Inuttassaaleqigassi immaqaluunniit. Aap. Naammaannappajaaqassi. Qangaalilaarli taanna atuuppoq, inuttassaaleqineq. Taava sisamaagunarput uku Aasianni futsalertartoqatiga tiguinnarnikuuagut taavalu sungiusaqatigilaarlugit. Aap. Amerlanerit sisamaanngikkunik tallimat aatsaat GM-eqataapput. Pissanganaq tassami. Qanoq ingerlaqqeriassanersusi, unammisassasi kingulliit eqqarsaatigalugit. Tassa kaammattussavagut uteqqikkuttatta silamut ukiup tulliani aamma inuusukkatta peqataarusunnaraluarpassuit. Aap. Immaqalu allanik aamma ilalerluta volleyballertartut toqqaannaq Tasiilamiittut. Aap. Ippassaq takusinnaavarput isiginnaarpugut aamma femte sætteqattaartusi. Aap. Timisi qasuppaat, qasueqqappaat. Uku ilikka sungiusarnerunikuusuugami uanninngaanniit uanga ajoquseqqanikuullunga, suliaritinnikuullunga, nukipseqarnikuullunga, aatsaat sungiusarnera kingulliit marluk ilaaffigalugit. Aallaqqaataaniilli isersimaqattaarlunga uannut assut pikkunarpoq kisianni uku arsartukka inuusukkamik oqareernittut. Immaqa soorunami malugilerput taamatut kampiinnaavikkatta. Aap. Femte sætti aamma una ajugaarusukkatsigu qujanartumik angutilaaluarluta, tigoqqikkatsigu arsarneq taamaalilluta ajugaalluta. Aap. Unammisut aallarteqqilersut. Qujanarsuaq apersorsinnaagatsigit. Yes. Unammilluarisinut. Qujanaq. Apersoqqammeq. Apersorneqaqqammerpoq TVK-p sungiusaasua Julian Papi Kofod. Yes, torrak. Massakkut arnat uterfigeriarutsigit. I-69 aatsaannguaq sætti siulleq pissarsiarivaat. Massakkullu sætti aappaa aallartilersoq. Kikkut aallarteqqaassanersut takussavarput, dommerit misissuassatik misissoreersimaleriappatigit. AaViminngaanniit takusinnaavara Pipaluk nummer 14 isersimasoq. Ja. Anigallarluni Katrina. Aamma Katrina isersimasaqattaarami qasuersilaarnissaa immaqa pingaartinneqarsimasoq. Taava illuatungaaniittut I-69 allannguiniaratik aalajangersimapput aatsaannguaq unammissutik atorlugit anden sæt aallarteqqilerpaat. Aallartitsissapput I-69 tassanilu aallartitsisuussaaq Nukaaka. Uani I-69, Pamela patitaa etsimut. Inoqanngitsoq hæveri tungaanut iluatsitani pointimik, tassa hæveri aallariarpasikkami pointimik. Aap. Pissarsissutigivaat. Patitsisut atarpaasorujussuuvoq. Ai, arsaq aamma isertoq. Inuup anisoralugu unitsiinnaraa. Taamaalillutik 2-0-imik siuarput. Suli aallartitsisuuvoq Nukaaka. AaV angutitai assut amigaataasarput. Illersuisoqarneq aamma pingaaruteqartarami qiimmaallannissamut soorlu. Suu. Illersorpiarneqanngikkaangamik aappaalu illersorneqartorujussuit. Aamma malunniuttarami. Suu. AaV-p aatsaannguaq arsaq iluatsippaa taamaasillutik ataaseraarlutik. Massakkut Nukannguup saavikkanik iluatsikkamiuk Piipip siunerlullugu. 2-2. Suli Nukannguaq aallartitsissaaq. Katrine aamma tusialaartoq malunnarami neriuppugut arlaatigut akornusersimassanngitsoq. Massakkut aallartitsissaaq Hanne Siegstad. I-69 pingasoqaqqavoq, AaV marloraartoq. Ja, arsaq inissilluavillugu. Markit. Nej, Pipaluk. Massakkut nammineerluni aamma arsamik aallartitsissaaq. Arsaq. Roosap inungajalaartooramiuk taamaalilluni patinnerliorpaa arsarlu anisiinnarlugu. Aallartitsissaaq Pipaluk. Arsaq anilluni. I-69 taamaasilluni pointimik pissarsilluni 4-4. Pipaluk aamma eqqaasinnaavarput ukua inuusuttoqatini tassa nunanut allanut unammiartoqatigisarnikuuai inuusuttuaqqani. Inersimasuni aamma Brutoni ilaanikuugunarpoq eqqaamanerluppara. Torrallaavillugu tunuaninngaanniit. Aamma sakkukitsunnguamik Piipi inisseriakkani iluatsinngilaarpaa. Rosamut. Ja, tassa taanna Rosa patitseriaaseq aamma pikkoriffigisoqaavaa. Aap. Firemi taasakkatta inissisimaffiup tungaanut. Torrallaavillugu inissippaa. 5-4. Uani takusinnaavarsi Saavi. Pamina Saavigaa. Tigunerliorpaa Pipaluk. Saaveqqissaarpoq Pamina. 6-4. I-69-imut. Pipalummut 3 meteriminngaanniit Rosap. Ai, 3 meter tuteqqusaanngitsoq tutillugu patitaraluanitsinermat taamaasilluni I-69 arfineq-marloraarpoq. Nateqiviartorujussuuaa sumiittungaana. Suu. Pipaluk. Aamma isersimarpiarnikuunnginnami Pipaluk. Aamma arsaq inissilluaavillugu Pia. Tiguniaqqaaqqasippaa isernini. Massakkut AVE unillatsiarnissamik piumasaqaarpoq. Tassani 30 sekundit periarfissaapput. Illuatungaaniittut angutit eqqaalaarsinnaavagut. Ruby Qanorooq. AVS-ikkut Aasiaat Volleymut sætimi ataatsimi ajugaasimapput. Taava massakkut sætip aappaani AVS 13-timik siuaqqavoq. KTVI una. AVS-ertooriga utoqqatserpunga. Aap. Immaqa paasisinnaassavaat nalunnginnittut. KTVI-mik Kangaamiuninngaanneersoqqissuugami AVS-i. Aap. Taava inuttai qiviaraluarpakkami. Yes. Massakkut 13-11-imik kinguarput angutini. Arnat saaqqippagut. Ja, Pamela aallartitsisuulluni nummer 10. 8-4, I-69-imut. Ai, Pernille Schmidtinut. Uggornanaarpaa Pernillep. 9-4, suli aallartitsisuuvoq Pamela. Unitsittariaqassavaat. Qanilleqqinniarunikkit. Uani tiguseqqaaraangami forsvarimi hæverertik ulapisittooqattaaramikku. Immaqa portunerulaani aallaqqaammut aallartittuugunik. Suu. Kivitsisartuannut ajornannginnerussagaluarpoq bakkslagimi taasakkatsinni saassussisut tunisarpai. Periarfissaqarpallaarnani taamaasilluni immaqa aamma qanoruna nikingalaartooqattaarluni isikkaminik assut annaasseriallaqqippoq. Aap. Ai, nitsit eqqoriarlugit blokerisut tunuatunginnguanut arsaq tummat taamaasillutik AVI pointinnapput 6-4. Inalup patitsillualaarpoq. Suli Pernille aallartitsivoq. Ai, torrallaavillugu. I-69-ermiut oqaluutinnginnamik taamaalillutik periataarput aappaalu nikinnani. Suu, tassa oqaluunneq pingaartorujussuuvoq volleyballternermi. Pinniliaamma taamatut aallartitaa sakkortooq. Piareersimaffigisorujussuuaat. Suu, sikringimik taasartakka tassa Rosa. Patitseriaasia ilisarnaataata ilaat iluatsillugu 10-7 siuarput. Quilasorujussuupput taava uku saavanit. Ii, torrallaavillugu asseeriartoq. Saneqqutilaarlugu, attulaarlugu. Margit Zeeb patitsivoq. 8-10. Massakkut AVM-iminngaanniit nummer 11, Inaluk Zeuthen aallartitsivoq. Arsaq illuanoortoq ingerlaannaq kivitsisartua saamaniinninik atorluarlugu illuanut anaavaa sakkortunngikkaluamik inissillugu, taamaasilluni arsaq tigugaluaraa Antina eqqarlugu. Anisutut dommerip nalilerpaa aamma anigami. Suli Inaluk aallartitsivoq, 9-10. Aallartitsigaangami assut sakkortusarpoq Inaluk. Aammalu patitsigaangami. Ui! Aa, uggornartumik illuanerunngitsoorpaat. 11-9 I-69-imut, assut unamminera nuannerpoq. Suu. Uani takusinnaavarsi Pipaluk angumersilluaavikkaluarpoq, aallartitsissaaq Rosa Ostermann. Assut Pipaluk iserluarpoq. Aap. Patittakkani inissittaqattaaramigit kusanartumik. Oqaluulluarnera assut. Holdini tamani immaqa aamma isiginnaartut tusaasinnaassavaat. Suleqatigiilluarput tamarmik. Arsaq utertoq Bibiane ingerlaannaq AV paaniannut. Torrallaavillugu lorperpaa inissippaa. 12-9, suli Rosa aallartitsisuuvoq. Inaluup patitaraluanitsinuuginnarmat I-69 13-eraarpoq. Inuttaa ugguaammertorujussuuvoq. Rosa Ostermann. Nitsequlaatilaannguarlugu. Pipaluk. Avataaniittut AVM-i atoqattaaramigit. Assa. Inalupajuk. Piipip. Assiinini torrallaruttorlu AVM-iup piareersimagaallartillutik arsaq tigoqqikkamikku taamaasilluni Inaluup matua. Aap. Matua. Aallartitsivoq. Margit Zeeb, nummer 7. Ammanitsinuinnarlugu. Angummativinneq ajulerput. 14-10. Massakkut aallartitsissaaq Bibiane. Oj! Pamela isumaa assut nuannerpasikkaluarpoq. Illuanuunngitsoorlugu nitseqquinnarlugit taamaasilluni AVI aqqanileraarpoq, aallartitsissaaq Aila. I-69 14-eraaqqavoq. Ai. Uani takusinnaavarsi Nukannguup saassussinermini patitaraluaa malugivaa nammineq aniartortoq. Inisseriarunaraluaramiuk takanima. 15-11. Nukaaka. Illuanut sukkasuumik aappassaaneerneq. Ai! Inuuttulaalaala. KVI, soorlu 12-eraarpoq. Aallartitsisuussaaq Nukannguaq Berthelsen, nummer 1. Ui. B-69-ermiut tigunerliorpaat, taamaalilluni Nukannguaq aallartitseqqittussanngorlugu. 13-15. Nukannguaq aamma sakkortoorujussuusarami. Aap. Bazooka, taamak taasarpagut ilai. Massakkut tuiluuteqarpasittarami. Suu. Sakkukinneruvoq GM-imi uani. Oj, akunnattoorlugit tunuaniittut suleqatigiinngitsoornermigut pointiannaavaat, taamaasillutik AVI 14-eraarpoq, I-69 15-eraartoq. I-69 unikkallarnissamik kissaateqarpoq. Qanoq oqaluffigigaluarnerpaa anføreriata første dommeri. Uani takusinnaavasi I-69 Nukannguaq. Una seeqqummeqqalluni oqaluttoq tassungajusaasuat ikiortaavoq sanianiittoq teqqialik. Allannguilaarnissaminut taktikkimik eqqartuerpasippoq. Tassa AVI 14-imik pointeqarpoq, I-69 15-inik pointeqartoq. Aallartitsissaaq Nukannguaq Berthelsen. AVI-minngaanniit Nukannguaq aallartitsivoq. Piiap arsaq sakkortunaarlugu paani avataani tummat. Taamaasillutik AVI pointimik pissarseqqipput. 15-15. Taava inuttutsinnera malunnaq Harald Kirk. Aap. Silaannalu nalussipallattarami. Suu, Nukannguup aallartitaraluaa animmat taamaasillutik I-69 16-eraarpoq. Aallartitsissaaq Hanne Siegstad. Isiginnaartut nippaleqaat. Imilip sakkukinaagaa nitsinuuinnartoq. Taamaasillutik I-69 17-eraarpoq, suli AVI 15-eraarpasoq. Sungiusaasuata eqqaasippasippaa. Inaluk. Ui, inissilluavillugu. Uani ersinngilaarami nammineq modtagningeriarlugu Haavarip ingerlaannaq Inalummoorpaa. Akeraasa tigusaraluarpaa kisianni. Suu. Pallimanngimmut arsaq aallaqqittarami. Sakkortugaangata taama pisarami. Arsaq tutsinnianngilaat natermut. Annaattaqattaarpaat. Aamma. Ai, uisasorujussuanngorpoq. Ui. Unammisut tamarmik. Suu. Aamma arsaq illuanooriataaqattaarpoq malunnartumik Inaluk. Aamma ingerlaannaq aappassaani illuanut. Pernille. Kinilimut. Torrallak Pipi inissisimagaluarnermi. Patitsilluartarput. Tunisilluaraangamik. Tunuani Pipaluk. Aamma Pipimut. Lortorlugu. Ai. Naa. Sakkortunngitsumik arsaq inissitaa uani. Nuanneq piumallutik tamarmik paanimut tingisaarnerat. Arsaq nakkartinnaveersaarlugu. 18-16 aallartitsissaaq Pamela. Ajugaarusupput tamarmik. Inaluk inissilluavillugu. Aamma itsimooqattaarpaa taanna immaqa sungiusaasuata kissaatigisimasaa. Ui! Ai. Illuanooqqatorluni. Rosap inortulaarlugu angumerigaluarpaami. Margit annakkuummerpaseqaaq. Suu. 17, 18. Aamma pissanganarseqqagamik. Naligiipajaaleqqagamik. Pernille. Aallartitsilluarpoq. Massakkut saassussiniarput AVE. Tassa aamma etsimut. Tassa taanna taktikkeqarpasippaat. Oj! Akunnattoornermini isikkamineeriaannarlugu iluatsinngitsoorpaa. Taamaasillutik 19-17. Aallartitsissaaq Pia. Isiginnaartut Mia. Pissangakkunaramik. Nippattoqavinniarneq ajorput. Piamik taasaqattaarpara, taanna utoqqatsissutigaara, Miamik ateqarpoq. Oj, aamma Bibiane! Torrallappaa arsaq uternera. Tassa torrak. Pointinik pingasunik siuaqqalerpoq I-69. Inalu nitseeqqaraluarlugu arsaq illuanarmat inorsilaarlugu Pamilla taamaalillutik pointit. 18-20. Inaluk aallartitsissaaq. Inissiilluarnini nuannarisorujussuuaa Inaluup. Aammalu aallartitsilluarluni. Akeraasa tigunerliorpaat. 19-20. Pointi nikingassuk ataasiinnanngoqqittaraaq. Rosap inisseqqikkaluarpaa. Ai, isumaa torrakkaluarpoq nitsinuinnarpoq. Uani kivitsisartua saavaniinnini atorluarlugu illuanooriaraluarpoq. Qulaat eqqorlugu. Sungiusaasuat I-69 piumasaqarpoq unillatsiarnissamik. Takanna ingerlaannaq oqaluutinngilai kisianni Nukannguup oqaluuppai. Aamma illuatungaani aalipaaraq taamatulli unammisut oqaluuppai. Tassa aamma taktikkimi ilaagajuttarami soorlu una Inaluup iliuuserisaqattaagaa etsimooqattaarpaa position etsimik taasagatsinni. Taanna atorluarpasippaat AVE-kkut. Aap. Pissanganaq qanormita allannguiniartoq sungiusaasuat. 20-20 aallartitsissaaq Inaluk. Ui, sakkukitsunnguamik illuanni. Aamma Unammisut assut piumapput, ugguarnikkaasigaluttuinnarput. Satsi aappaa ajugaaffigineqariartorneranut. Sakkortugami aallartitaa taamaalilluni tigugaluaraa pinerliortorpaa. Uani Margitsip anaasani sakkukitsunnguamik inisseriakkani nitsinuinnartoorpaa. 21-21, Rosa Ostermann aallartitsissaaq. Sakkortuumik. Ui. Pip, pip. Patitaa uani AVE angumerigaluarlugu pukkinaaqattaarnerisigut arsaannaavaat. 22-21-mik siuarput. Uani ersipput nitsi eqqulaarlugit. Rosa aallartitsivoq. Nukannguup sakkukitsumik pateriakkani aamma iluatsinngilaa nitsinut toraartiinnarlugu. Inuttaa ugguarpaseqaa aamma. 23-21. Arsartaanut iluanut pulamma arsaanni unitsinneqarpoq. Aatsaat pointitaqanngitsumik Rosa aallartitsisussanngorpoq. Una satsinaappat Pinili KVK-minngaanniit pulaartorilaassavarput, taanna dommerinik aqutsisuuvoq uani Imaanitsuarnani. Aqutseqataasuuvoq. Rosap aallartitani iluatsilluinnarpaa, akeraasut tigunerlioraat. 24-21, tassa una pointi tullia pissarsiarissuuni U-69-ip satsini marlunnik ajugaassaaq. Sakkortuumik. Aallartitaat AV iluatsippaat. Lortortoq Pipaluk atuaalluarnermigu aamma. Peqqissaartorujussuupput. Suu, kukkunaveersaarpasipput tamarmik. Inaluk. Aamma sakkortuumik aasiit patikkani iluatsippaa. Saassussisarfiup tunuaninngaanniit. Massakkut Margit Zeeb aallartitsissaaq. Akeraasat tigulluaraluarpaat, kisiannili kivitsisartuatta pinerliorlugu aamma baaniminnut nakkartippaa. Pointi nikingassuk ataasiinnanngoqqippoq. Inissilluavillugu Nukannguup sakkortunngitsumik inoqanngitsoq nalaanut, inisseriakkani iluatsikkamiuk, taamaasillutik Rosa naggataatigut isimmillugu iluatseriaraluarlugu arsaq animmat 24-24-mik naligiilerput. Aamma Margitip aallartitani. Nå, arsaq ilaanut attuussimasutut nalileramikku arsaq anisutut, taamaasilluni AVI 25-raarpoq. Uani pointi pissarsiarissagunikku satsi aappaajugaassavat, aamma anisillugu 25-25 pissanganermik immaqa ilallugu. Ajugaasoqarniaruni massakkuminngaanniit tassa pointit marlunnik nikingasariaqarput. Aallartitsissaaq Bibiane. Asseeriartoq qulaatilaalaannguarlugu Nukaakap illuanuugaa iluatsippaa. Taamaasillutik I-69 siuarpoq 26-25. Bibiane aallartitsisuussaaq. Aamma nitsinut. Pissanganermi immaqa aamma aallartinnerliorpaa. Tassa 26-26 aallartitsisuussaaq Aila Kuulaa. Saamik, saamimminik. Kivitsisartuat. Naluk, 3 meteriminngaanniit aamma akunnattoraluartoq iluatsippaa illuanoorlugu, Nukannguaq lorperlugu, centeri eqquinnarlugu. Aarimmi. Aamma inissippaa I-69-iminngaanniit nummer 10. Mamanaarpaa. 27-26. Periarfissaqaqqilerput ajugaanissaminnut. Kisiannili akerai aamma saassussiuataariaannaapput. Nukaaka aallartitsisuulluni Pernillemut. Lorperlugu. Aamma illuanut ingerlaannaq. Nukannguup. Nitsinut qanittunnguummat. Ikani I-69 sungiusaasuat nilliagaluarpoq dommerinut, AVI-nitsit attorsimagaat arsaq ingerlatiinnarneqarpoq. Pernillep sakkortuumik. Ai, arsaq aamma. Oqaloqatigilluanngitsoorlutik, AVI paanianut arsaq nakkarmat, taamaasillutik I-69 28-raartoq. AVI 26-raartoq. Satsini marlunnik I-69 siuarpoq. Massakkut 3 minutsit iluanni oqaloqatigiinnissaminnik periarfissaqarput uagut. Taamaasilluta atorluarlugu pulaartoqarpugut KVK-minngaanniit Pernille. Tikilluarit. Qujanaq. Yes. Maannamut unammersuarnermi dommerkursusitseqarnikuuvoq. Pernillelu dommerkursusimi aamma dommerinik aqutseqataalluni. Ukiormanna dommereqarniarnersi qanoq ippa? Iluarusunnaqaaq. Siornaakkunnullu naleqqiullugu dommeri massakkut amerlanerujussuugami. Siorna assersuutigalugu ullormut marloriarlunga uanga pingasoriarlungaluunniit dommeriusarlunga massakkut ataasiaannaq marloriaannaq. Malugusunnaqaaq. Dommererpassuuteqarnerput massakkut. Taali. Taamatut Qallunaat Nunaanninngaanniit pikkorissaasumik tikisitsilluni. Ilissi KVK-minngaanniit qanoq isumaqarpisi? Iluaqaaq una, Hans Ole Nielsen massakkut pingasoriarluni pingajussaartumik tikippoq. Pikkorissaanerillu taakku kingulliit pingasut taassuma ingerlannikuuai. Una misilittagaqarluarami paasinartumik nassuiaasarpoq. Qanoruna uagut aamma pitsanngoriartuaarnissatsinnut iluaqutaasorujussuarmik. Torrak. Pissanganarpoq taanna aamma arlaatigut oqaloqatiginiarumaarparput. Maannamut GM-ip ingerlanera qanoq ilissi isigaasiuk? Nuanneqaaq aamma ingerlalluarpasippoq. Holdit naligeeqattaarput, ippassakkunnili ullorli siulleq femte setsit ingerlanneqallattaarput. Aamma massakkut uani arsarnermi takusinnaasatsitut aamma naligiittorujussuupput. Taamaattut assut nuannertarput takullugit. Taamaammat maannamut ingerlalluartutut oqaatigisinnaavara. Suu, torrak. Aamma ukiuni kingullerni utissagaanni dommeriusarami unammisartooreersut. Unammeqqammiinnaavillutik dommeriujartorlutik. Ukioq manna taanna inissisimanera qanoq ippa? Arsartoq ataaseq marluk kisimiugunarput. Marluunngikkunik pingasut kisimik dommerinik peqataasuni uani unammersuarnermi unammeqataapput. Siornatigut tassa oqarnittut arsartorpassuit atortariaqartarnikuuvugut amigaateqartarnikuunermut. Massakkut malugusunnaqaaq taama amerlatigisunik. Aa. Dommereqaratta. Tassa qujanartoq. Aamma ilissi sekretærit allatsit isumagisarigunarpasi? Suu, kisianni aamma arsartut ilaanni suli atortarpagut tassani. Aa. Kisianni oqinneqarsuusarpoq dommeriunissaminngaanniit. Suu. Torrak. Uani pissanganarpoq ulluni tulliuttuni unammersuarnerit ingerlareernerani dommeriusimasut qanoq isumaqarnersut, nutaarpassuusut malunnarami dommerinik peqataasut. Suu, amerlalaartut aatsaavissuaq dommeriutiterput soorunami pissangapput aamma uagut taamaattarnikuugatta. Kisianni malunnarpoq aqutsilluartut aamma sukkasuumik sungiussiartupallaleraluarput. Qanorliuna ilaa maani amerlanernik unammisitsisaraluarutta. Tassa taanna amigaatigisaratsigu. Uagut timersortitsinniinnerinnaannginnami timersuutit aamma allat taamatut inissisimasut nalunngilakka. Suu. Una eqqarsaatigalugulu timersuutini allani ila dommerit kattuffeqarajuttarput. Volleyballimmi dommerit sooruna kattuffeqanngitsut? Taanna akiuminaatsippara, angorusunnikuugaluarparput ukiualuit matuma siorna peqatigiiffinnguamik imaluunniit kattuffinnguamik pilersitsisinnaanerput. Kisianni aamma immaqa ikippallaartarnerput tassani peqqutaanerpaagunarpoq. Piumasaqaatinut immaqa inuit annikippallaartut. Tassa aamma taanna nalunngilara aamma taamaattoq. Aa. Dommeri ilagisarnikuusarput ataaseq timersuummi allami aamma dommeriusarnikuugami. Aamma ikinnerput uagut taanna takusinnaanikuuvoq. Aa, uffarnaraluaq. Neriuppunga uku dommeritut allagartartaarsimasut imaluunniit kursuseqataasimasut ukiuni tullerni takusaqattaarumaarigut. Ila, neriuppunga, nerioqaanga. Aa. Qujanarujussuaq kampi aallarteqqilerami, neriuppunga unammersuarneq naannginnerani oqaloqatigeqqilaarumaarlusi. Ila, ilissilu qujanaq. Yes. Uani takusinnaavarsi arnat aallarteqqilerput. 2-0 I-69 sætsinik marlunnik siuaqqavoq, AaVU suli sætsinnanngitsoq. Iluatsillugu eqqaapallassinnaavoq angutit unammineranni. KTVI Kangaamiut unammivaat Aasiaat Volleyball. KTVI sætsinik marlunnik ajugaareersimavoq, Aasiaat suli sætsinnanngitsoq, massakkut tredje sætsimi 19-7 KTVI siuaqqavoq. Arnani aataaginnaq Aila Kuulaaga aallartitsisoralugu unammineq aallarteqqippoq. Massakkut I-69 siuarpoq. Pointimik ataatsimik aallartitsisuussalluni nummer 2. Nukaaka. Pernille patillualaavippaa. Aamma akiani torrallappaa I-69-ip qeqqaniittuata. Suli Nukaaka aallartitsisuuvoq. Torrallallugu 3-0, I-69 aallartilluangaarami, pissanganaq una sætseq ajugaaffigissaneraat, ajugaaffigissagunikku 3-0 tassa kampi tamaat ajugaaffigissavaat. AaVU-rmiut siunerfigeqattaartooramikku arsaq atsisorujussuutillugu. Massakkut AaVU pointinnappoq. I-69-iminngaanniit aallartitsinerliortoqarmat. Servernissaminut piareersarpoq Nukannguaq Berthelsen, AaVU. Sakkortuallaanngikkaluamik inissilluarneratigut AaVU forsvarerata siunertullugu. Arsaq animmat I-69 sisamaraarpoq, AaVU suli ataaseqaqqasoq. Aallartitsissaaq Hanne Siegstad. Ai. Nitsinut arsaq qanilaaqattaarami taamaasilluni sakkortunngitsuamik illuanaarneqaqattaarpoq. Holdinik tamanik. Ai, torrallillugu Nukannguaq sakkukitsumik. Pipi inorsilaarlugu. 4-2. Angumerigaluarpaa qummuunngitsooramiuk, kivitsisartuat angumerisinnaanngisaani. Massakkut aallartitsivoq AaVU-minngaanniit nummer 14, Pipaluk Møller. Sakkortuallaanngitsumik inissillugu iluatsikkaa. 5-2 I-69-imut, aallartitsissaaq Pamela, nummer 10. Torrallaavillugu Pernille. Pukkitsunnguamik aamma inissikkamiuk. Tassa pingaarnerpaarpaavoq modtagningertuulluni arsaq portusuumik, sapinngisamik portusuumeernissaa kivitsisartut periarfissillugu, tassa angumerisinnaasaanik soorlu uani. Takugissi Nukannguup. Aamma sakkortoorujussuanngikkaluarpoq patitaa kisianni inissikkamiuk akeraata tigunerliorpai. AaVU-mi aallartitsivoq Pernille. Ai, Nitsi qulaaquinnarlugu. Arsaq illuanuunngitsoortoq. I-69 arfineq-marloraarpoq, AaVU pingasoraartoq. Aallartitsisuuvoq Mia. Ai, angumerisippajuaa. Isumaarlunga. Inungajaavillugu. Suu. Sakkortunngitsumik. 8-3. I-69-imut. Aamma aallartitsisuulluni Mia. Ui, inulaartooramiuk kivitsisartuata, taamaasilluni AaVU sisamaraarpoq. I-69 arfineq-pingasoqasoq. Inaluk aallartitsissaaq. Anden sætimi saaveqattaarluarami massakkut qanormita. Sakkortuumik. Miamut. Ii, torrallaavillugu aappassaaneernerani arsaq illuanooramiuk akunnattoortillugit unammisani. Ailap utertut ingerlaannaq attoraluarpaa kisianni arsaq anilluni. 9-4 aallartitsissaaq nummer 7, Rosa Ostermann. Unammersuataarput. Suu. Ui. Imaluttaaq tamaviaaraluarpoq. Arsaq paani avataani tummat taamaasillutik I-69 quleraarput. AaV suli sisamaraartut. Sisamaraaqqasut. Rosa Ostermann aallartitsisuussaaq. Nukannguaq arsaq sakkortuallaanngitsumik inissitani iluatsillugu paani iluani nakkarmarsaq taamaasillutik saavi tiguaat. Dommeri qanoq aalajangerpoq. Aninnerup. Håndbold omserv. Suli 10-4 uani takusinnaagaluarparput arsaq isertoq naluara sooq dommeri taama aalajangernersoq. Imaassinnaavoq takunngisatsinnik arlaannik pisoqarsimasoq. Suli Rosa aallartitsisuuvoq 10-4. Sakkortuumik tunuanut. Iluatsinngitsooraa AaV taamaasillutik aqqanileraarpoq. I-69. AaV suli sisamaraaqqasut. Uggornaniarpaat AaV-kkut. I-69 suli ingerlarsorpoq, 4-11. Tassa AaV inissinniunnermi periarfissaqarluarusukkuni una kamp ajugaasariaqaramikku pissanganarpoq una tredje sætti comebackissanersut. I-69 arfinilinnik pointeqarpoq maannamut, taava AaV maannamut marlunnik pointeqarluni. Netsinut toraartooramiuk taamaalilluni Haavariat Aili angigaluarpoq, inulaartuuminerpaa arsaq. Netsinut tuinnarpoq. Taamaalilluni I-69 12-4-mik siuarpoq. Soorluuna AaVE unillatsiarnissamik kissaateqarnissaa ilimanarsisinnaasut. Suu. Qaqeqqinnissaa utaqqinngitsuniuk. Tuiminik. Tassa pisinnaatitaapput taamatut. Ai, isumaa torrakkaluaq. Netsinuinnarlugu. AaVE tallimaraarpoq. I-69 aqqaneq-marloraartoq. Aallartitsisuussaaq AaVE-minngaanniit Margit Zeeb. Aamma netsinut. 13-5. Uani aallartitsissaaq Bibiane. Loppillattaarput. Ai, Hannip ungasiamut. Diagonalslagimik taasakkatsinnut. Tukimut taamani oqartartusi. Iluatsillugu 14-5, I-69-iuarpoq. Oj, Nitsit illuatungaanuunngitsuulaarluni. Nitsit qulaateerarniaraluarlugit inulaartorpai. 6-14. Inga nikisinngitsoorpasikkamiuk. Immaqami oqarfigissagunarsivaat, 6-14-eqqapput. Naluginngitsoorpasikkaanuna. Ui! Nukannguaq. Sakkortunngikkaluamik patitaa Rosap tigunerlioramiuk. Taamaalilluni akeqqami paanniata avataanut tutsillugu. AaVI-minngaanniit aallartitsissaaq nummer 13, Aila Kuulaaga. Kanani immaqa allaqqagami sekretærini 6-4 takanna atorallaannassavarput. Allattuisup malugisussaassavat allaasimaguni. Ai, arsaq. Illuanuunngitsoorlugu 15-6 siuarpoq. Aallartitsisuussaaq Nukaaka. Hovedterningi pukkigalugu immaqa kivitsisartuat taagumagaluarpaa iluatsinngisaa 16-6 I-69-imut. Pissanganarpoq AaVI-kkut. Angummateqqissanersut. Nitsinuuginnaq arsaq utersaarnerani iluatsillugu, ai, Rosap tigunerlukkaa, AaVI pissarsivoq. Pointimik ataatsimik arfineq-marlaqarlutik. I-69 16-eraartoq aallartitsissaaq Nukannguaq. Tunuanut Nukannguamut. Inaluk. Uani takusinnaavarput takanunga iskiveqannginnatta. Yes, inissilluavillugu arsaq iserpoq, taamaasilluni 8-16. Nukannguaq aallartitsissaaq. Oj, Hæveri eqqorluavillugu. 9-16. Hæveri siumut aallariarnera eqqorluarlugu. Nitsinut. I-69 17-imik siuarpoq. 17-inik pointeqarluni. Aallartitsissaaq Hanne Siegstad. Soorlu anisoq. Aap. Inalik. Takoriarutsigu. Suu arsaq anigami. I-69 18-eraarpoq. Uppersorujussuuaa. Inaluk. Sakkukitsumik etsimut. Ai, Nukannguup modtagingingernerluta arsaq illuanoortoq atorluarlugu. Pamela ingerlaannaq illuanut saassussigami iluatsillugu taamaasillutik. 20-19, jaami inga nikisitsinngitsooqattaarpasikkami. Pointi equngalaartooqqarpasipput TV-kkut taavalu timersortarfinni uku nerrivimmiittut. Nå, uani ikani allaqqavoq 20-19. Yes. Arsaq. Aallartitani sakkortunaarlugu paani avataanut arsaq taamaasillutik AaVE quleraarpoq aallartitsissaaq. Pernille. Nej, Pipaluk. Utoqqaterpunga Pipaluk. Massakkut takusinnaavarput arsaattumi paarlaapput. Nukannguaq anilluni nummer 1, nummer 12 iserpoq. Pia Maria. Dina Maria. Dina Maria. Aap, utoqqatserpunga. Tassa inuusuttuaqqani landsholdit holderisartagaat takanna. Suu. Tamakkerlutik. Imminnut nalunngilluarlutik. Periarfissinneqarput immaqa unasat pingajuat naggasissallugu. Pissanganaq qanormita. Aallartitsissuarpoq. Pipaluk. Rosap tigunerlioraa. 11-20. Pipaluk aallartitseqqippoq. Sakkortunngitsumik. Margit. Inisseriarunaraluarpaa. Arsaq. Aap, aamma tussinnilaa. 21. Anigami. 11. Camilla aallartitsisuussaaq. Aamma arsaq anisillugu. 12-21. Aallartitsisuussaaq. Pernille, nummer 16. Inalusaavanu. Ui, akunnattoorlutik. Arsaq taamaasillutik. Qatigiikkamik. Suli Pernille aallartitsisuussaaq 13-21. Ai, uterteqqikkaluarpaa Pernilimut, kisiannili nitsitoraarneqarput. Ullumikkut aallakaatitsinerit soorlu kinguaattoorfiulaassasut, kampi tullia aallartittussaagaluarpoq 15-00, kisianni unammisut naligiittaqattaarnerisigut imaassinnaavoq kingusinaartoqartoq. Rosa Anna, ai, patitani iluatsilluara arsaq ingerlaannaq illuanaarpoq Piipi atorluarlugu aamma AaVE paanianut taamaasillutik 23-13 siuarput. Aallartitsissaaq Mia. Tassa IVK una unammineq ajugaaguniuk, una satsi ajugaaguniuk unammineq taanna ajugaaffigissavaa 3-0-imik. Suu. Aamma I-69-ermiut paatsooqatigiinnerisigut Pipaluup patitaa iserpoq. Torrallaavillugu inissippaa. Timeoutimik kissaateqarpoq. I-69 sungiusaasua, taava ikiortaa Christian Jeris. Pointerpassuarnik kingaaluarlutik, kisianni immaqa arlaatigut allanngorlaarusullutik. Immaqa unammineq matupallakkusullugu. Unammisut aamma qasussagamik, ippassaq marloriarlutik unamminikuugamik, I-69-ikkut. Aammalu AaVE, I-69 ullumikkut ataaseq unammissaaq, AaVE ullumikkut marloriarlutik unammissaaq. 14-23 aallartitsisuussaaq Inaluk Zetzen. Aamma nitsinuinnarlugu. 24-14, tassa uani Rosap saavi iluatsissaguniuk pointinnallutillu. 25-14-imik ajugaassapput sættimi uani. Taamaasilluni unammineq tamaat 3-0-imik ajugaaffigissapput. Isuinnaarput, nippapput, hjemmebanertut. Ja, tassa iluatsippagu taamaasillutik pointinik marlunnik pissarsipput. Maannakkut arfineq-pingasunik pointeqalerlutik. AVE maannamut pointit marluupput. Unammilluaqaat. AVE-minngaanniit inuusunnerujussuugamik misilittagakinnerullutik aamma paasinarput. Massakkut unamminermut tamarmik qujapput. Dommerit toqqaasussaassapput unammilluarnerpaamik kikkut maluginiarsimassaneraat pissanganaq. Soorunami ajugaasut nuannaartut takuneqarsinnaapput. Aqagu semifinali immaqa qulakkeeraat. Suu, tassa taamaappasippoq. Unammisassai ullumi paasineqarumaarput imaluunniit unnummut pissanganassapput qanoq inissikkumaarnersut. Ja, tassa uani unammisaqattaarnermi aallartinnermiit maannamut ullumikkumut I-69 naggataaq unammigallarpoq inissippullu arfineq-pingasunik pointeqarlutik. Maannamut kampimik ataatsimik tamanik siulliupput. Kisianni nummer et-iugallaqqapput. Pissanganarpoq KTVI aamma GSS1 arfinilinnik pointeqaramik qanoq inerneqarumaarnersut unamminerunik. KTVI tulliulluni unammissaaq GSS2-mut arnani. KTVI-kkut unammereeramik GSS1-ilu. Taava GSS1 ajugaagami. Nå. Uunga allassimaneraat naluara takussavarput naammasseriarutta. Pissanganarpoq kina unammilluarnerpaatut toqqarneraat. Qasserpat GSS1 KTV-lu? 4-1. 3-1. 3-1. Yes. Pissanganarpoq kina toqqarneraat unammisuni. Toqqaareeriarpata unikkallaalaassaagut kampit tulliat aallartinnissaat tungaanut. Unammisussat tullinnguuttut kinguaattooqqagamimmi kissassernissaminnut piareersalereerpasipput. Piareernialereerpasipput. Utaqqiisaat aamma anguteqqaalaarsinnaavagut, massakkut fire sæt ingerlavoq. KTV sætsinik marlunnik pissarsereersimavoq. Aasiaat Volley ataatsimik massakkut sætsit sisamaanni. KTV 12-oraaqqavoq. Aasiaat Volley tallimaraartoq. Takusinnaasatsitut inuusuttuaqqanik isertitsisimagamik. Uani allaqqavoq, unammineq tulliuttoq aallartissaaq 15.30. Pissanganarpoq qanoq kina toqqaassanersoq. Utaqqiisaat angutit immaqa sammilaarsinnaavagut. Aasiaat Volley, KTVI Kangaamiut. Toqqaasimarpasimmata takanna Pinili piareersarpoq. Aatsaannguaq arnat unammineranni AVI aammalu I-69, I-69 3-0-imik ajugaavoq. Tassanilu arsartuartutut dommerneqarpoq I-69-iminngaanniit nummer 2. Reeva Reep kivitsisartuat nummer 2, Nukaaka Wimann toqqagaavoq. Nukarlersarigunaramikku nuannarisorujussuuaa toqqagaanera Elisa. Yes, maannakkut qujagallarpugut, erniinnannguaq uteqqissaagut. Teknikkimik ilinniarfik, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballtertartut kattuffiat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat.